trouve génial, mes mauvais tours les émerveillent. Tous les ans, c'est le triomphe et la gloire. Je leur fais des surprises quand la lune s'éveille et ils crient avant de m'apercevoir. Sans le moindre effort, je m'amuse à jouer aux fantômes et presque aussitôt, c'est la panique. Un seul geste banal, si l'on sait faire beau, fait fuir sur le champ l'armée la plus stoïque. Mais jour après jour, c'est la même déprime. Je n'éprouve plus rien en commettant mes crimes. Et moi, Jack, l'épouvantail, j'avoue me lasser de la même bataille. Dans mon vieux corps, il règne aujourd'hui une bien étrange mélancolie. Pour moi, la vie n'est qu'un long sanglot. Mon cœur éclate, la mort est mon lot. Je suis l'esprit du mal, le génie infernal, les revenants ne vont pas en revenir. Je suis marié à la peur, l'horreur et la terreur, pour le meilleur et surtout le pire. Et comme je suis mort, je me sers de mon crâne pour réciter, être ou ne pas être. Lorsque l'envie m'en prend, mes cris fracassants résonnent à plus de 120 kilomètres. Un jour, oui, pourrais-je me faire entendre, moi l'épouvantail qu'on dit privé d'entrailles. Je traîne sans but mes vieux os fourbus, je me languis de l'inconnu. Son bien dérisoire face au...